ONkulunkulu othembekile, oNkulunkulu ongahluleki, oNkulunkulu onganamkhawulo. Nkosi wena akukho lapho ugcina khona. Konke okuhle Nkosi sikwazi ngawe ngoba wena uNkulunkulu owenza konke okuhle. Umhlaba Nkosi sikubone ngawe, wasiletha Nkosi kulomhlaba for a certain purpose. Naba abantwana bakho ke Nkosi bayolala, kwangathi Nkosi ungabavikela kuyo yonke imimoya yesitha, kuyo yonke imimoya yamadimoni. Abanye Nkosi njengoba siyolala bona balali balwisana Nkosi nemimoya. Kwangathi Somandla ungangenelela ucoshe yonke le mimoya, uvikele Nkosi amakhaya wabo. Abanye Nkosi bayangena ebusuku, bangena ama night shift, bavikele Nkosi, ubalondoloze, ubanikeze amandla. Kwangathi Somandla ungabanaka Nkosi bayolala manje, uma bevuka Nkosi ekuseni ubanikeze namandla okuqala usuku ngawe, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Babusise Nkosi basalala, in the mighty name of Jesus Christ, amen.